Sponsorem programu jest Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu. I jazda. Wystartowała gonitwa siódma. Po starcie nieco z tyłu zostaje Carlin i Amadora. Na prowadzenie przesuwa się Eria. Tuż obok jest Lava. Za nimi Foxy Noxy i Tea. Następnie Carlin, Neverly i zamyka stawkę w tej chwili Amadora. Eria na prowadzeniu, Lava na pozycji drugiej. Na trzeciej już Foxy Noxy. Jest tam też Carlin tuż obok. Następnie Tea, Neverly i Amadora zamyka stawkę. Eria wyprowadza stawkę na przeciwległą prostą, za nią już w nieznacznym odstępie jest Lava, następnie Foxy Noxy, Carlin, za nimi Tea, Neverly i Amadora. Eria na prowadzeniu, to ona dyktuje tempo w tej gonitwie. Około 1400 metrów pozostało nam jeszcze do celownika, do końca tej gonitwy. Eria na prowadzeniu, za nią Lava, Foxy Noxy, Carlin, Neverly, Tea i Amadora, ale Amadora już zaczyna tak jakby odrabiać straty, nie jest już tak mocno z tyłu. Eria wydaje się, że jeszcze przyspiesza, zwiększa nieco przewagę nad Lavą. Lava goni, goni Foxy Noxy i Carlin, następnie Neverly, Amadora z Teą zamykają stawkę. Eria na prowadzeniu, ale już ten dystans między nią a Lavą się zmniejszył. Za nimi jest Foxy Noxy z Carlinem. Konie za laskiem. Eria cały czas na prowadzeniu, mocno goni Foxy Noxy, mocno przesuwa się do przodu. Zbliżają się już do prostej finiszowej. Foxy Noxy obejmuje prowadzenie w tej gonitwie. Pozostałe konie gonią, ta stawka zaczyna się do siebie zbliżać i 550 metrów do celownika. Prosta finiszowa od wewnętrznej, bardzo dobrze przesuwa się do przodu Lava. Jest tam Carlin, jest Foxy Noxy, konie szeroko ławą, 400 metrów do celownika. Neverly bardzo mocno zaczyna galopować środkiem toru. Jest tam też Tea i teraz to one na prowadzeniu. Neverly i Tea. Do walki włącza się jeszcze, a w zasadzie próbuje się włączyć Carlin. Neverly na prowadzeniu, 150 metrów do celownika. Tea goni, jest bardzo blisko. Neverly, Tea, Neverly, Tea, Neverly wygrywa tę gonitwę. Następnie Tea, Carlin, Amadora, Lava, Foxy Noxy i stawkę zamyka Eria. Sponsorem programu był Totalizator Sportowy. Od 60 lat patron polskiego sportu.